Climate change wiewiawi nan FSM, ahpw komw mwahngih dahkot climate change oh ia lipwe ong sapwellimatail deke kan? Mehn kair wet wiawidahr pwehn sewesehkin komwi dahkot climate change oh ia mwomwen omwi mour eh pahn kak pweida de wekidekla ong climate change nan FSM. Dahkot disaster risk management? Climate change wahdo wekidekla keiong atail mesenleng me iangahki kisinieng kehlail, oh FSM pahn kasik kahpwal pwukat me pahn kohsang ni mwekid kan en climate. Epwelpen mwekid keper kan de DRM kakehlakahla mwekid kan me pahn katikala ire keper kan sang mwekid en kahpwal karuwaru. Eri dahme patehng DRM, kaunopada ong kahpwal soh kesikpe oh tehkada mwekid kan. Met mwekid laudsang apwalih mwekid soh kesikpe de karuwaru. Mwohn katikala dahme keper, kitail anahne en wehwehki dahme keper oh atail saleng oh kamasepwehk kan me kousoan akan ong keper pwukat. Disaster risk management pahn iang pwukoahki kousoano unsek pwehn kak katikala kahpwal keper kan. Nan FSM, pweidahn disaster risk management pahn mweidehng aramas akan me mihmi nan irair keper, kaun akan en kousoano, irail aramas akan me kin koasoi mehkot oh mwekidki, lih akan oh aramas teikan me mie arail pwukoa kesempwal nan kousoano oh arail koasoi kin pweida. Wiahda wiepen ahlo me pahn koasokoasoia iren kahpwal akan duwen climate change me pahn anahne wiepe kapw me pahn kak wiawihda mwohn kahpwalo eh pahn lel wasa ieu me pahn wia kahpwal laud. Ni FSM eh pahn doudoulahte wekidekla pwukat, climate change pahn wahdo, kousoan akan anahne patehng disaster risk management planning pwe ken kak wehwehki keper me ke ahneki oh ngilen mwein mie oh duwen kousoano e kak wiawihda ekei kamwahu me pahn ong climate change oh kahpwal laud me kitail pahn lelohng de diar. Aramas akan nan FSM kehnehr climate change ansou wet. En wehwehkihla duwen climate change kak sewese kousoan akan en wiahda pilahn me mwahu oh en kehlail de kamwahu en miehla pwe ni ansou me wekidekla kan pahn pwarada, kousoan akan kak kekeirdahte de momourte. Mehn kapehse wet de pakair wet kohsangehr FSM Department Environment, Climate Change oh Emergency.